Karbiang long ta prek jam dem pam sandera ni kita London. Jami poni pai kep arni ke. Pirthe adanga long sita me Jisu Kristo aphan ke kroya tum an ke labang so arni ke thenai arni busi che hokpon. Jasemet hempu Jisu Jerusalem habar kecebang hud arada tum kangthum karni arani puajok Kristo adhorom ke kroya tum an ke arni ke thepusi hokpon bomlo. Labang so arni ke Karbi anglong ta prek jam dem Kristo adhorom kirim donatum katalon dona berta niltum aperang ke tum pen berta nampale. Labang so arni ke jasemet Jisu Kristo aphan kaceki lapen ke kroya tum an ke Bible along ke tok ason thotsi pini sotele mate pamatheng pia arbo pen Jisu anong ke thepen Jerusalem ke ludamahut hosana divid asopopu hangjo si towar pisuding hangbom dambom si Jisu aphan kangthum karne phurkimu thekpon longlo. Lason si nilip choki hula along ta mondoli krehini lapen fellowship hini atum chingrum si pam sande talondun labang so ame along NLBKA ameipu rupsing sing nar pensi meje pahem pon lapen tu unique terang ahin pensi arnam arni alam ke than pajermi ponlo labang so ame along Jisu aphan ke kroy bang suri sibak amuluk chetong pon pusinilitum berta reptudlo. Lason thot si nilip dolajan along ta pam sande arani talondun Jasemet Merdan Baptist Fellowship atumpen cepatir piponsi labangso ajay mek dengpon labangso ami along hempu amen pen kewang abang aphan anong pathenan pu athepi en ponsi MBF ovimi ameipu Darwin India hin pensi Clardak pen than pajermi pon pusinili to maperang ke pen bertanang pale. Lason thotsi labangso arni teke langjun nopak langso along ta pam sande arani ke talondo na bertanili to aphan bertanang pale. Korkanthi konstituensi along kedo teke langjun along ta Kristo aphan ke kroy arat atum pam sande katalon jay mek dengpon labang so jay mek along kadok kawe krei phwa monduli atum chetong dun lapen aluhiaman pen Reverend Nogen Killing Reverend Hemari Teron Pastor Harsing Teron atum ta chetong dun si mesen pen arna malam ke than pajermi ponlo. Lason thotsi Sancti Hidi Aturkimi Baptist Church Clearda Believers Church along ta Kristo aphan ke kroy atum pam sande talondun pusi berta napale hala daksita me adapen nalusunia jay mek padosi hempu Jisu alam chethan chimum ponlo pam sande katalona berta nang ke pale atum lake nilitum pherang ke hanjang ko pen Rojetson rongpi dong mukak pen Danielson timung nilipen Amirson terang lapen Romes teron report manong news. To ini ni tum kupiti dak ni tum ongdung al mupen ni tum dak sing rumpe non ni tum dak la so agit along semar jam mama make kadue ta chini lo aprang la baso pir khelo Yesus Kristus ke bang ahut alang le kai detik long antame aning karong the ke the nayani lo alang li lo so ningarong the nayani lo alang li Bethani pen hajir seman kedang yapan alang li rat almu ongdung pen alang li tum dam lo Jerusalem dam lo la sohut ongdung tum soteli arwu osi alang tum ningarong chipi pen anong pethelo la pen apartame penan ka mithang ape chiplok si Jisu kedam atawar prang alang tum pelim si Jisu kedam atawar suding lim pon lo Yesu tame gatha so adon posel asoni mangke alang li ha Jerusalem dam lo se non la baso teng pe pacheton nami dani fasi ni tum Merdan Baptist Fellowship pen mon dang ni tum dampo non ni tum lapu pen dampo pu school he mana paplapo la sini tum kedam ban an ajer peding de lo tame ni tum ningarong lo pini Merdan Baptist Fellowship nami la maso Yesu Kristus anong ke therni anong pe the ni pasi non ni tum ke dam ipan non ni tum bar